Ndiye tilipo azibambo ndi anyamata anzanga omwe timadziwa kutchena timaperefyumu nkumanunkhira, koma kuti muone bokosala kapena underwear wavalidwa mkatimo, inu kulingalira mukudya mpaka kusanza. Kamkati kali kwinyike kwinyike, kali bi ndi litsiro, mtundu unasinthiratu, ena kabowokabowoka, fungo gu, zoti kamkati nako kamafuna sopo samadziwa. Ndiye timakhala ndi nsangala zowera mapagulu, tiseke hip hop itiponde. Anyamata anzanga, kusesa timasesa mnyumba nkutulusira kunja, osati kusesa kunja kenako mkati. Anthu amati ndinu osagwira mutu. Ndikukamba ngati nthabwala, koma izizi ndamva anthu ochuluka akudandaula. Even m'mabanjamu azikazi athu akukhalira nafe kupilira ndi timafungo tomwe timachokera muti mabokosala timene titi. Umuona munthu wachena zovala zabwino, koma mkatimo mpaka kangaude, nkumazifunsa kuti koma kameneka kamavulidwa? Ndiye kusachapa za mkati kumene kuku kuphatikizane ndi kusagunda madzi pochokera ku chimbuzi. Serious guys, mmanunkha. Zinazi musamangokana poti anayambisa ndi Asilamu, koma ngati zili zabwino tayenera nafe kuzichita. Kuchimbuzi madzi ndi ofunikira, osati miyala ndi mapepala. Madzi amachosa nyasi zonse zotsalira zomwe pepala silingapange zimenezozo. Ngati musakukhulupirira ndi kukamba apazi, pitani kuchimbuzi ndiye mugwirise ntchito tissue, kenako mukakhale panokha osavala ndi kukatang'aza miyendoyi nkuzimveserera sound yomwe ili around kumusiku. Ndithudi mudzanena zoti Asilamu aja amanena zoona. Munthu amafunikira azizisamalira pena paliponse pathupi pake. Shaver izigwira ntchito kunkhwapa, mmano, kakabudula kamkati maka kumakatikita tikamasamba daily nkumakasinthanso. Izi si za achinyamata okha, komanso nanu anzathu a opposite gender. Ena atu mpaka pano saziwa chomwe amuna amawathawira, mwina nkutheka ndi zomwezi ndikukamba ine apazi. Dziwani Mulungu ndoyera komanso ndi wokongola, ndipo amakonda zokongola, pomwe satana zake nzonunkha zaumve ndi zomwe iyeyo amakonda. Tikhale anthu aukhondo kunja ndi mkati kuti nafe tizathe kulangiza ana athu zoyenerera mmoyowu, kuti patsogolo nawo azaumve moyowu kukoma kwa ena ndi ziphunzitso zathu zomwe zili zabwino zomwe tizipanga practice ifeyo panopa. Ndine Dean Studios, ndipo nkhani zangazi ndimangopanga posayang'ana munthu kapena kuloza aliyense, koma ndimazitenga pamoyo omwe nane ndikudutsa tsiku ndi tsiku, ndikumakumana nazo nkumaziona ena zikuwachitikira, ndikulenga nkhani kuti mwina ena ake kwina kwake samadziwa bwino kufunika kochapa tingini tamkatiti ndi kusinthako. Osayiwala aoneseni aneba, mwina nawo kuchimbudzi kulibe madzi, ayambe lero kuzisukuluza.